Tintfo tihambe ngalokwetayelekile egedeni laseLebombo. Emaloli eme emgwaceni N4 solo kwangalesibili ekuseni. Lo mugca walamaloli ungacishe ube ngemakhilomitha langema-25 kusuka kuleligede. Bashayeli bemaloli bakhatsatekile ngalesi simo. Sihleli lana since izolo ngabo 10:30 till today. Into abasitshela yona, basitshela ukuthi i-system i-offline, akusebenzeki until namhlanje. Ngikhona ngathi sicela kuthola i-movement manje. Okay, we arrived from Phalaborwa this morning, 6 o'clock in Komatipoort, in the queue. We got the same congestion every day. There's a problem on the border side. And as well, some of the drivers doesn't understand the thing to stay in one queue. Kuthiwa lokucikele phansi tinhlelo tekusebenta kuleligede kubabete kwagesi. Kepha-ke baphatsi baleligede bayatiphika letinsolo. Tiphatsimandla tisola kucisha kwagezi lokwentiwa yi-Eskom nesiphepho lesimatima lesihlasela lendzawo njengetintfo letibambelela kusebenta kuleligede. Sekunetinhlelo letikhona kucinisekisa kutsi bashayeli bemaloli bayachubeka nekwendlula kuleligede. What you saw is that is as a result of the power failure that happened on Tuesday night. On Tuesday, we had a storm that was affecting the whole Komatipoort. Nanobe kukhona kunyakata lokukhona kuleligede, kepha abashayeli bemaloli labanyenti kusatawudzingeka kutsi beme sikhatsi lesidze ngaphambi kwekutsi batfole litfuba lekutsi bangene eMozambiki.